So good evening, students. So in the last class, we discussed the design of an RC coupled amplifier. RC coupled amplifier. So the two main design criteria, what I told is, one, I need to get a mid-band gain of 100. Mid-band gain of 100 or 40 dB. ഈ 40 dB എങ്ങനെ 100 dB വന്നതിനെ കുറിച്ച് പറഞ്ഞായിരുന്നു. സെക്കൻഡ് പോയിന്റ്, ഐ നീഡ് ടു ഗെറ്റ് ആൻ ഔട്ട്പുട്ട് സ്വിംഗ് ഓഫ് 10. ഇതാണ് നമ്മുടെ ഡിസൈൻ ക്രൈറ്റീരിയ. ദിസ് ഈസ് ദ ഫിഗർ. സോ ഈ 40 dB എങ്ങനെ, ഹൗ ഐ എം ഗെറ്റിംഗ് 100, ദറ്റ് ഈസ് ഈസി. 40 dB equal, dB is 20 log of linear gain. I told that. V output by V input. Then this 0, 0 cancel, 4 and 2 cancel, so that I will get 2. So 2 will be equal log of V0 by V. Then if you are taking this anti-logarithm, I will get V output by V input equal 100. So that is the relationship between this 40 dB and 100. So this is the one criteria. Second criteria is I need to get an output swing of 10 volt. 10 volt. These are the two criteria. So this is the circuit diagram. And circuit diagram, just this nomenclature. What is the naming I am giving over here? To see that this is the first capacitor. I will call it as simply the C1. This is the second capacitor C2. This is the capacitor CE. And normal input. There is resistors, two resistors are there. Then RC, RE, then RL. Output is taken across this load, RL. And I'm giving a proper supply to the source, that is VCC. So these are the different elements that is found in the circuit. Then one point, this, where is this 100? Where is this 40 dB coming? Mid-band gain. I told the frequency response in the earlier class. Frequency response is like this. നമ്മൾ 3 dB downward ഒക്കെ എടുക്കണം, 2 points എടുക്കണം എന്നൊക്കെ പറഞ്ഞായിരുന്നു. Then only I can calculate the bandwidth or the cutoff frequency F, L and FH. ഈ റീജിയനെയാണ് നമ്മൾ മിഡ് ബാൻഡ് ഗെയിൻ എന്ന് പറയുന്നത്. ഈ റീജിയൻ, that is the region in between this low frequency and high frequency region is called mid band. ഈ gain ആണ് നമ്മൾ പറയുന്നത് 100 അല്ലെങ്കിൽ I need to get it as 40 dB. So what is this relevance of 100? If I am giving a minute input, output must be input into 100. Hence the criteria is satisfied. The design criteria is satisfied. ഇത്രയും കാര്യങ്ങളാണ് അതിനകത്ത് ശ്രദ്ധിക്കേണ്ടത്. So gain നമുക്ക് കിട്ടേണ്ടത് 100 ആണ്. Okay. So let me erase this section. Circuit diagram is not. So I told that the design criteria is gain must be equal. Gain, I need to get a mid-band gain of 100. So the first one is selection of transistor. The design step, the first step is selection. How I can select a transistor? Transistor must be selected in such a way that the current gain must be equal 100. കാരണം നമുക്ക് ഇവിടെ ഗെയിൻ കിട്ടിയിരിക്കേണ്ടത്, ഗെയിൻ വേണ്ടത് 100 ആണ്. So you need to select a transistor that is supporting a current gain of 100. That current gain is beta. So I can ഈ ഒരു റേഞ്ചിൽ വരുന്ന ഒരു ട്രാൻസിസ്റ്റർ നെയിം ഈസ് BC547. That's the name is there, BC547. So BC547, the current gain or beta value is in the range of 100 to 200. But I will take here as what? 100. Next, you need to study IC. ഈ BC547 ഒരു characteristic ആണ് beta. Next characteristics IC. IC must be, IC by heart ചെയ്യേണ്ടതാണ് 2 milliampere. It is for BC547 always the collector current is 2 milliampere and beta value is in between 100 or 200. Like you can take it like what? 100. Next, ഈ രണ്ട് പോയിന്റ് ആണ് നിങ്ങൾക്ക് പഠിക്കേണ്ടത്. ഈ രണ്ട് പോയിന്റ് I am taking 1, 2, 3 points. You know that transistor current equation is IE equal IB plus IC.
IB is very minute. Minute ആണ്, വളരെ minute ആണ്. നമുക്ക് neglect ചെയ്യാൻ പറ്റും. Base current can be neglected. So I can write IE equal IC, or IC that is equal to 2 milliampere can be approximately equal to IE. Please note this point. IC and IE can be 2 milliampere from this concept. And then what about IB? നമുക്ക് IC അറിയാം. We know IC, we know IE. Then what about IB? IB, you know the equation beta equal IC by IB. From that, I can write IB equal IC by beta. IC, you know, that is 2 milliampere and beta value is 100. Hence, just substitute and calculate using, you will get IB will be equal to 20 microampere. So, first of all, I started with this explanation. Selection of transistor. Transistor is selected based upon the current gain. Current gain 100 on other, we need to select a transistor that is supporting 100 current gain. That is, so I am selecting BC547, beta equal to 100 for transistor, or 200 in between this value, and IC is 2 milliampere. Here and values are namakku kaana padikkunnathu. You have to by heart for BC547. From that we can deduce IC is equal to IE. So namakku IE യുടെ വാല്യൂ കണ്ടുപിടിച്ചു, അതുപോലെ തന്നെ IB യുടെ വാല്യൂ കണ്ടുപിടിച്ചു. IB is equal to IC. IB is, from that we will get as 20 microampere. Is this first step clear to you? Selection of transistor. വളരെ simple ആയിട്ട് പറഞ്ഞ how I can select a transistor. Is that point clear to you? Yes, sir. Yes. Any doubts? Yes, sir. Doubt undo? Can I proceed further? Yes, sir. Yes. Okay. So that is the first thing. Circuit indicator. Let the circuit be here itself. Then, so first design steps കഴിഞ്ഞു. Next design step is I need to select VCC. I need to select VCC. VCC എനിക്ക് select ചെയ്യണം. VCC select ചെയ്യണമെങ്കിൽ I need to take the second criteria. Second criteria പറഞ്ഞാൽ നമുക്ക് swing വേണ്ടത്, എനിക്കൊരു swing വേണം, ഒരു ഔട്ട്പുട്ട് വോൾട്ടേജ് swing വേണം 10 volt. That means that I point I will refer further. I need to select VCC in such a way that നമുക്ക് കിട്ടേണ്ട വാല്യൂ 10 volt ആണ്. So ഒരു 20% more than that volt നമ്മൾ സെലക്ട് ചെയ്യും. So നമുക്ക് കിട്ടേണ്ട ഔട്ട്പുട്ട് സ്വിങ്ങിനേക്കാളും 20% more. So output swing is 10 volt. നിങ്ങൾക്ക് കിട്ടേണ്ടത് ഔട്ട്പുട്ട് സ്വിംഗ് 10 ആണ്. നമ്മൾ 20% more. So that is 120 divided by 100. So I can select VCC as 12 volt. കാരണം നമുക്ക് കിട്ടേണ്ട ഔട്ട്പുട്ട് സ്വിംഗ് എന്ന് പറയുന്ന ഔട്ട്പുട്ട് വോൾട്ടേജ് സ്വിംഗ് that point I will refer later. 10 volt. So I need to select 20% more. 20% more. 20% more is, that is 120 by 100. 20% more, that is 120 divided by 100. So 10 into 120% means 12 volt. So I can select VCC as 12 volt. And I selected transistor. These are the two steps, design step that I follow. How to select the transistor, how to select the VCC. ഈ രണ്ട് കാര്യങ്ങൾ നമുക്ക് മനസ്സിലായി. Next. Next, the third step is the third step. I will talk for the third steps. I will use another color. The third step is I need to take the DC equivalent circuit. What is DC equivalent circuit? DC equivalent circuit is consider only DC supply. Capacitor വരുന്ന പോയിന്റിൽ I need to make it as open circuit. So I need to make it like a DC equivalent circuit, means consider only DC supply. Capacitor must be taken as open circuit. Don't consider AC signal. These 3 points can satisfy I will get a DC equivalent circuit. So എങ്ങനെയാണ് നമുക്ക് ഇത് open circuit type. So I doesn't need to consider. I doesn't need to consider AC signal. I doesn't need to consider capacitor. This capacitor. So if I am not considering this capacitor, this have no relevance.
ഇത് ഓപ്പൺ സർക്യൂട്ട് ആയി കഴിഞ്ഞു കഴിഞ്ഞാൽ this resistor is having no relevance. So the selected elements are VCC, R1, RC, R2, RE and transistor. ഈ ഇത്രയും പോർഷൻ മാത്രമാണ് നമ്മുടെ DC equivalent സർക്യൂട്ടിനകത്ത് വരുന്നത്. ബാക്കി all elements are neglected in the DC equivalent circuit. So I need to consider, the third step is consider the DC equivalent circuit or DC condition. DC condition നമ്മൾ കണ്ടുപിടിക്കണം. അവിടെ നിന്നാണ് നമ്മൾ അടുത്ത ഡിസൈൻസിലേക്ക് പോകുന്നത്. സോ ഇത്ര എലമെന്റ്സിനെ മാത്രം കൺസിഡർ ചെയ്തുകൊണ്ട് ഐ എം ഡ്രോയിങ് ദ ഡയഗ്രാം. So I will draw the diagram, and I don't have this figure, so I will straight away drawing the diagram over here. So the point is the DC condition: transistor, resistor, the next resistor, the next resistor, this resistor, this VCC. This is called DC equivalent circuit of that RC coupled amplifier R1, and then this is this is RE, so this is RC, this is R1, this is R2. Then DC equivalent circuit considering, you have to remember that I need to stabilize Q point at midpoint of active region. I need to stabilize the Q point at midpoint of active region. This condition satisfy cheyanamengil I need to have some criteria. Aa criteria aanu njan parayan povunnu. First criteria is if Q point midpoint nilkanamengil in the output characteristic curve, or if the Q point have to be maintained at the midpoint of active region, the voltage across RC, that is VRC, must be equal 40%. Voltage across either collector either emitter on. Adonde in between this voltage is voltage across collector emitter, that is VCE. Either 50% of VCC. The 40% of VCC. Then remaining percentage 10%, and this voltage is VRE, that is 10%. So 40, 50, 90, 10, 100. So total namakku kitti. So this criteria satisfy cheyidengil maatrame the Q point can be stabilized at the midpoint of active region. Next, what are the different criteria? I need to specify the current. എന്തൊക്കെയാണ് current ഇതിനകത്ത്? Here there is one current IB. Here there is one current IC. Here there is one current IE. Then ഇതാണ് ഒരു criteria. ഇനി അടുത്ത ഒരു criteria, that criteria is specified in reading. Please note that point. ഈ അടുത്ത criteria means if the Q point have to be maintained at the midpoint of active region, current across this R1 is 10 times base current. Please note this point. These are the criteria. If the Q point have to be stabilized at the midpoint of active region, voltage across this must be 40%, voltage across this must be 50%, voltage across this must be 10% VCC, and current across R1 must be 10 times the base current IB. Ten times the base current. These three criteria satisfy the Q point will be there in the midpoint of active region. That is our assumption we are taking. Then ഇത്രയും criteria satisfy ചെയ്യണം. ഇനി അതിനകത്ത് ഒരു 2-3 പോയിന്റ് കൂടെ ഇതിനകത്ത് ഇൻക്ലൂഡ് ചെയ്യാനുണ്ട്. The point is, what is this voltage? This is the voltage between this is base and this is emitter. So this is VBE. So what about this voltage? Base emitter voltage. Base emitter matram 2 terminal, and that VBE will be always equal to 0.7 volt. അല്ലെങ്കിൽ I can take it like 0.6 volt. Let me take നമ്മുടെ normal നമ്മുടെ lab manual കാണുന്ന 0.6 ആണ്. So ഈ voltage will be always 0.6 volt. ഇനി ഇവിടെ നമുക്ക് 10 time IB ഉണ്ട്. This 10 IB ക്കകത്തുനിന്ന് ഒരു IB ഇങ്ങോട്ട് മാറി. It going to base current. Then what about the remaining 9 times IB?
So 10 IB is there, that is the criteria. Adinatha 1 IB is going towards base, then remaining 9 times IB. So the current that is going through the R2 will be 9 times IB. So ഇത്രയും കാര്യങ്ങളാണ് നമ്മൾ DC equivalent circuit ഓർത്തിരിക്കേണ്ടത്. This percentage division, what is the current in R1, what is the voltage across this base emitter, then what is the current across R2. ഇത്രയും കാര്യങ്ങൾ നിങ്ങൾ ഓർത്തിരിക്കേണ്ട കാര്യമാണ് regarding DC equivalent circuit. Then only I can design these elements. Then moving to the design. Let me erase this section. Please note this point, very, very important. How I can design of RC. Design of RC എന്ന് പറഞ്ഞു കഴിഞ്ഞാൽ just think that how I can get value of RC. അറിയാം, voltage equal current into resistance. So resistance is voltage by current. If I need to calculate RC, I need to get what is voltage across RC and what is current across RC. Current across RC is IC. Then voltage across RC is what? 40% of VCC. VCC is how much? It is 12 volt. 10 times 10 output sing in the 120% so that I will get it is 12 volt. How? That's why I am calculating this VCC as 12 volt. Then VRC, what is 40% of 12 volt? VRC, 40% of 12 volt, that will be 4.8. Right? 4.8. So 4.8 divided by IC, I told that this is 4.8 volt. IC, I told that you have to remember that value, and that is 2 milliampere. Hence, from this, I can get RC value will be 2.4 kilo ohm. Just do the calculation in the calculator. 2.4 kilo ohm. Then, how I can design RE? RE can be designed like voltage by current. What is voltage? Voltage across RE divided by IE. What is voltage across RE? That is 10% of VCC. What is 10% of VCC? VCC is 12 volt. 10% is 1.2 divided by IE. IE is almost equal to IC. Please remind this point. So I can substitute again it as 2 milliampere. And I will get RE, that is 1.2 divided by 2, that I will 2 milliampere. Milli is 2 into 10 raised to minus 3. So 1.2 divided by 2 into 10 raised to minus 3. So you will get 600 ohm. So RE I got. Any confusion? The design, how I can design RC, how I can design RE. Any confusion? Are you getting the point? Yes or no? Yes, sir. Yes. Okay. E rendered design kind. In the next is the design of R2. I am just rubbing this section. Next I'm going to discuss another design of R2. How I can design R2. Okay. R2 can be designed. R2 can be designed, but I needed one more explanation so that I am drawing the circuit again, but not the full circuit. I'm just drawing not the full circuit, just some portion. From this only I can design this R2. This is grounded, right? So this voltage is VBE. And I told that this is 0.7 volt or 0.6, let it be 0.6 volt. E voltage namkarya. This is VRE. And that is how much I got? VR is 10%, so that is 1.2 volt. So this is 0.6 volt. This is 1.2 volt. This is R1 and this is R2. So can you tell me what is the voltage across R2 and what is the voltage across R1? This total voltage is RC.
ഇത് നമുക്ക് ടോട്ടൽ 12 വോൾട്ട് ആണ് കൊടുത്തിരിക്കുന്നത്. So can you tell me what is the total voltage of R2? ഇവിടെ നോക്കിയേ, just take ഇവിടുത്തെ വോൾട്ടേജ് is 0.7, ഇവിടുത്തെ വോൾട്ടേജ് is 1.2. So ഈ രണ്ട് വോൾട്ടേജും കൂടെ കൂട്ടുന്നതായിരിക്കുമല്ലോ ഈ വോൾട്ടേജ് VR2. So I can say that VBE plus VR2, VRE, that is 1.2, that will be equal to R2. So I can write voltage across R2 will be equal VBE plus VRE. അത് ഈ ഡയഗ്രത്തിൽ നിന്ന് നിങ്ങൾക്ക് മനസ്സിലാവും, ഈ രണ്ട് വോൾട്ടേജ് കൂട്ടുമ്പോൾ ഈ വോൾട്ടേജ് കിട്ടും. So that will be equal to 0.6 plus 1.2, that I will get 1.8 volt. What is the current across R2? It is 9 times IB. So how can I design R2? R2 can be designed in such a way that R2 will be equal to VR2 divided by I2. I2 is 9 times IB. So VR2 I got is 1.8 volt, and 9 times IB, IB is 20 microampere. Just do the calculation and you will get R2 value will be equal 10.6 kilo. Just do the calculation. 1.8 volt divided by 9 times 20. IB is 20 microampere. 20 microampere is 20 into 10 raised to minus 6 ampere. Just substitute this value, that you will get 10.6 kilo ohm. R2 will be equal to 10.6 kilo ohm. Is this design of R2 clear to you? Design of R2. Yes, sir. Yes or no? മനസ്സിലായോ? ഈ R2 ന്റെ ഡിസൈൻ മനസ്സിലായോ? Yes, sir. Yes, sir. Yes. Okay. Okay, then I will remove this section. This figure I need. So ഇവിടം മുതൽ from this point to this point voltage is 12 volt. ഈ വോൾട്ടേജ് ഇതെല്ലാം കൂടെ കൂട്ടുമ്പോഴും നമുക്ക് 12 കിട്ടും. ഈ R1 അക്രോസ് ഉള്ള വോൾട്ടേജും R2 അക്രോസ് ഉള്ള വോൾട്ടേജും കൂടെ എനിക്ക് സം ചെയ്യുമ്പോൾ 12 കിട്ടണം. ദിസ് ഈസ് കോൾഡ് ഔട്ട്പുട്ട് സ്വിംഗ്. നമുക്ക് സ്വിംഗ് കിട്ടേണ്ടത് 10 വോൾട്ട് ആണ്, പക്ഷെ നമ്മൾ 12 വോൾട്ട് ആണ് കൊടുക്കുന്നത്. ദാറ്റ് മീൻസ് നിങ്ങൾക്ക് ഈ ടോട്ടൽ രണ്ട് സൈഡിലും കൂടെ കൊടുക്കുന്ന വോൾട്ടേജ് 12 വോൾട്ട്. സോ RC അക്രോസ് ഉള്ള വോൾട്ടേജും ഈ കളക്ടർ എമിറ്ററിന് അക്രോസ് ഉള്ള വോൾട്ടേജും ഈ വോൾട്ടേജും കൂടെ കൂട്ടുമ്പോൾ 12. അതാണ് നമ്മുടെ 40% പ്ലസ് 50% പ്ലസ് 10%. ടോട്ടൽ നമുക്ക് എത്ര കിട്ടും? 40% 4.8, 50% is 6 volt, and 10% is 1.2. നിങ്ങളൊന്ന് കൂട്ടി നോക്കിയേ, 1.2 plus 6 volt plus 4.8, you will get 12 volt. ഈ സൈഡ് 12 volt കിട്ടി. അതുപോലെ അപ്പുറത്തെ സൈഡ് നമുക്ക് സാറ്റിസ്ഫൈ ചെയ്യണം 12 volt. ഈ വോൾട്ടേജ് R2 അക്രോസ് വോൾട്ടേജ് അക്രോസ് R2 I got that 1.2 plus 0.6, that is 1.8 volt. Then what can anyone tell me what will be the voltage across R1? VR1. Can anyone tell me what is the voltage across R1? 10.2. Yes, that is. Just tell me the equation. The value പറയാതെ ആ സ്റ്റെപ്പ് ഒന്ന് പറയാമോ? minus VR2. 12 minus. That means നമ്മൾ വളരെ സിമ്പിൾ ആയിട്ടുള്ള ലെങ്ത് കാൽക്കുലേഷൻ. ഇവിടം മുതൽ ഇവിടം വരെയുള്ള ലെങ്ത് is 12. Length of or voltage across this point is 1.8. So what will be this length? 12 minus 1.8. 12 minus 1.8, you will get 10.2 volt. So I got voltage across R1 is 10.2 volt. Then what will be R1? Voltage by current. Voltage is 10.2 divided by current. What is the current across R1? 10 times IB. 10 times IB. IB value is 20 microampere. 20 microampere is 20 into 10 raised to minus 6. Just substitute this value, that you will get R1, we will get
like 50.5 kilo ohm. 50.5 kilo ohm. ഇത്രയും കാര്യങ്ങളാണ് നമ്മുടെ ഡിസൈൻ. ഇത്രയും വരെ ക്ലിയർ? Is that clear to you? Yes or no? Yes, Yes, sir. sir. Clear. Yes. ഇനി ഞാൻ ആ ഫിഗർ കാണിക്കാം. ഫിഗറിനകത്ത് ഏതൊക്കെ ഇനി ഡിസൈൻ ചെയ്യാനുള്ളതെന്ന് പറയാമോ? ഇനി ഏതൊക്കെ എലമെന്റ്സ് ആണ് നമുക്ക് ഡിസൈൻ ചെയ്യാനുള്ളത്? ഇനി ഏതൊക്കെ എലമെന്റ്സ് ആണ് നമുക്ക് ഡിസൈൻ ചെയ്യാനുള്ളത്? RC ഡിസൈൻ ചെയ്തു, RE ഡിസൈൻ ചെയ്തു, VCC ഡിസൈൻ ചെയ്തു, R1 ഡിസൈൻഡ്, R2 ഡിസൈൻഡ്. ഇനി ഏതൊക്കെ ഡിസൈൻ ചെയ്യാനുള്ളത്? So the remaining elements are C1 design ചെയ്യണം, C1 need to be designed, C2 need to be designed, CE need to be designed, and RL need to be designed. ഇത്രയും കാര്യങ്ങളാണ് ഇനി അടുത്ത ഒരു സ്റ്റെപ്പിനകത്ത് ഞാൻ എക്സ്പ്ലെയിൻ ചെയ്യാൻ പോകുന്നത്. How I can design this C1? CC1 I can simply call it as what? C1. CC2 simply call it as what? C2. CE simply CE. RL R. ഇത്ര elements ആണ്. That is C1, C2, R1, sorry, not R1, RL, and CE. The elements are I need to design. So the following steps I will explain how to design this, C1, C2, CE, and RL. അതെല്ലാം equations ആണ്, equation relate ചെയ്തിട്ടുള്ളതാണ്. Just study this equation, solve this. First is design of RL. How I can design RL? Equation. Please study. This is basically equation related. Design of RL is just study this equation and solve. AV is gain or linear gain equal minus small RC by small RE. All this are related to equation. So linear gain we know that is 100. Small RC by small RE. This is design of RL. You will think, where is this RL? I will tell. Small RC is RC parallel RL. Small RE, study this equation. Small RE is 25 millivolt divided by IE. IE, you know, it is 2 milliampere. So milli cancel, 225. 2 by 25 will get 12.5 value. So R small RE I got. So the only we can deduce this equation like 100 equal minus we can neglect. This minus indicate it is providing a 180-degree phase shift. So minus we can neglect. So RC divided by RE, it is 12.5. So small RC, it is not big RC, small RC is 100 into 12.5. That you will get 1250. I think this is simple mathematics. I am going straight away to the next section. So the equation is AV. The equation we started is AV equal small RC by small RE. This negative is neglected, and this equation is namak ingane equation kittiyathu. Small RC is 1250. Small RC I told as RC parallel RL. So can anyone tell me what is this RC parallel RL? How I can write that? Two resistors parallel on. Then what is this equivalent value? R1, R2. What is the equivalent value? Tell me. R equivalent, I will tell that R1 parallel R2. How will you write this? R2 by R1 plus R2. Yes. R1 R2 by R1 plus R2. എനിക്ക് ഈ സ്റ്റെപ്പ് നിങ്ങൾ ഓക്കെ ആണ്, 1 by R1 plus R2. പക്ഷെ നിങ്ങൾ ഈ ഒരു സൈഡ് നിങ്ങൾ ശ്രദ്ധിച്ച് കാണത്തില്ല. എന്താണ് ഈ സൈഡ്?
1 by R equal. 1 by R equivalent. Please note that 1 by R equivalent. Or R equivalent can be written as R1 R2 divided by R1 plus R2. So RC or RC parallel RL. അത് നമുക്ക് ഈ സ്റ്റെപ്പ് നമുക്ക് റീപ്ലേസ് ചെയ്യാം എങ്ങനെ RC into RL divided by RC plus RL. ഇത് നമുക്ക് 1250. ഇതിനകത്ത് only ഒരു unknown terms ഉള്ളൂ RL. RCയുടെ വാല്യൂ നിങ്ങൾക്ക് അറിയാം. RC വാല്യൂ you know. സോ ഇത് സോൾവ് ചെയ്യാൻ വളരെ സിമ്പിൾ ആയിട്ടുള്ളത് ഡിനോമിനേറ്ററിലും ന്യൂമറേറ്ററിലും നമ്മൾ ഒരു RL വെച്ച് ഡിവൈഡ് ചെയ്യുക. ഡിവൈഡ് ദിസ് വിത്ത് RL. സോ ന്യൂമറേറ്റർ ബിക്കംസ് RC. This is RC and this is RL. So RC യെ RL വെച്ച് ഡിവൈഡ് ചെയ്യുമ്പോൾ RC by RL plus 1 equal 1250. ഇതിനകത്ത് നിങ്ങൾക്ക് ഒന്ന് സോൾവ് ചെയ്തെടുക്കുക. സോൾവ് ചെയ്തെടുക്കുമ്പോൾ you will get value of RC യുടെ വാല്യൂ you know. So this equation you can get value of RL. This is an assignment. നാളെ ഞാൻ ക്ലാസ്സിൽ വരുമ്പോൾ I need to get what is this value of RL. RL കണ്ടുപിടിക്കണം. കണ്ടുപിടിക്കുമല്ലോ. This is an exercise for you. You have to get the value of RL. So this is the design of RL. So design of RL is based upon this equation. AB is RC into RL. That is gain. Linear gain ആണ് നമ്മൾ RL ആയിട്ട് കണക്ട് ചെയ്യുന്നത്. RL is calculated from the gain. So gain factor RL it is interconnected. Next. Next is design of C1 or input capacitor. Design of input capacitor. എല്ലാ കപ്പാസിറ്ററും ഒരേ തരത്തിലാണ് ഡിസൈൻ ചെയ്യുന്നത്. ജസ്റ്റ് ചെക്ക് ഇക്വേഷൻ. XC1, that is reactance of the capacitor, must be less than or equal to R input by 10. Study this equation. What is R input? Input resistance. What is input resistance? Just check input resistance. Just check AC equivalent circuit. I discussed this in this RC coupled amplifier. നിങ്ങൾ ഇത് കണ്ടുവാണ്. Is R1 parallel R2. അതിന്റെ കൂടെ ഒരു ടേമും ഉണ്ട്. That is 1 plus beta into small r. So R input is R1 parallel R2. That is already studied. But one more term is there. 1 plus beta into R. So ഇത് നിങ്ങൾ കാൽക്കുലേറ്റ് ചെയ്യണം. You know the value of R1. You know the value of R2. You know the value of beta. You know the value of R. Then R1 R input equal R1 parallel R2 parallel. That is 1 by R in equal 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by 1 plus beta into R. This value you have to calculate. R1, R2, 1 beta and small r you know. From that you have to calculate R input. Then this is less than, make it like equal. What is 1 XC? Reactance 1 by C omega. Omega is 2 C1 by F. F you can take it as 100 hertz. Take it like equate equal R input calculate divided by 10. ER input from you can take from here. So the only unknown term is C1. Calculate the value of C1. I need to get the value of C1. ER input C1 the value. And നേരത്തെ പറഞ്ഞ RL the value you have to calculate. In tomorrow class I will ask someone to calculate what the value you got for C1, what value you got for C2, what value you got for RL. Next. Design of C2. Design of C2. The same equation. Like capacitor, same equation. C reactance of XC2 will be less than or equal to R output divided by 10. R output you can take it like RC. So again the same. XC is 1 by C omega. C into 2 pi F. F is taken 100 equal R output taken RC. That is collector resistance. RC divided by 10.
C2. RC, you know, the only remaining factor is C2. C2 you can calculate. Next, I'm going a little bit fast. This is only numerical section. That's why. Next is design of CE. CE is again XCE is less than or equal to RE divided by 10. XC, how you can write? 1 by C omega. C omega is 2 pi of F can be taken as 100 hertz. Lowest frequency. This has some logic. I'm not going through that logic. Less than or equal to RE divided by 10. So the only remaining unknown factor is CE. You can calculate. So these are the design of RC coupled amplifier.